We got eggs, we got bacon, we're gonna do everything to do. Minerališen wateršen. Fun fact, popim oko 6 litara vode na dan. Si to tuđim imenom. Pa sada da još dovršimo ovo. Cilj vam je količina, omjer svega. Znači uzmete 80-70 Nesva i stavite točno 250 ml vode. To jest mlijeka. Znači za doručak sam radio jaja, pancetu, Nesve i tost, a smrdi po grahu. To je tu negdje. Idem trolete, pojest doručak, pa se ćemo kasnije. Evo, ja se lagano spremio za teretanicu. Idemo sad klasična jutarnja rutina. Teretana, klasično popodnevno trčanje. Danas ubacujemo u trčanje još malo dodatnog treninga, odnosno stabilizacije. Hvala frendu koji mi je to rekao. Tako da sad idemo to obaviti. Iskužio sam jednu stvar, ako hoćeš biti bolji vloger, ne smiješ govoriti 2 riječi, to je 3. Tako da i uglavnom, znači to pokušavam izbacivati što više, samo što je fakat teško. Ali eto, odu u teretanu. Znači stari moj, soba mi je u takvom porusaju da to užas. Evo to život. Ništa nije ni posloženo. Pa youtuberi, vidimo se na igralištu. Današnji trening se sastoji od 2 serije, znači 2 kruga, ajmo reći. Skok na lijevoj nozi, to je skok na jednoj nozi, skok s jedne noge na 2 noge, 2 koraka, skok i onda koljeno u zrak, pojenko 30 sekundi i pustit se ovak naprijed i krenu šprintat 5 puta preko pol terena. Tako da stavljam vas tu i krećemo s tim. Pet minuta odmora i onda ponoviti još jednom. Kako možete čuti, nalazimo se u divljim prašumama Amazone. Trenutno iza mene je vodopad i sada moramo ući u hladnu vodu. Vladara pa do Triglava, ođe nada pa do Jadrana. Jugoslavio, Yugoslavia. Me in the cold water doing cold things. You understand, guys? Yes, it's very uncomfortable. Na ovoj kameri više nemam ni baterije, ni memorije. Prebaciti u komp, idem prebaciti u kompjuter ovo sve. Pa se mi čujemo kad ja to izeditujem sve jer je onak 5 sati i sad ću morat uskoro izaći vlog. Ćao ljudi, ponoć je, samo da se javim jer nisam ništa snimao jer kameru sam morao puniti, niti sam imao memorije, morao sam brisati stvari tako da nisam ništa uspio snimiti. Ovo tu nisam ništa apsolutno složio, nikakve armare jer sam bio preumoran, ali uspjeli smo postaviti ja i stara televizor i plejku sve. Ovdje dole još nisam smislio šta ću staviti, samo što mi je jako problem šta tipa lagano zapinje za pod, ali dobro, nije toliko strašno. Je srijeda, ja se odu na spavat, sutra imam dosta posao, oba moram mislim završiti ili bar jedan do kraja skroz, za drugi započet. Bacite like, hvala što ste uživali u videu, uživali, kako ja znam da ste svi uživali. Znam da jeste uživali, kako je prebačajmo, buraz moj.
Vidimo se u sutrašnjem vlogmasu, do tada svima laku noć.